Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Sekarang saya sedang berada di perlintasan kereta api Kota Bandar. Palang pintunya sudah mau menutup, teman-teman. Saya hunting kereta api Serayu, teman-teman. Itu kereta apinya segera akan datang, teman-teman. Sebentar lagi teman-teman sedang dalam perjalanan, teman-teman, mau melintasi perlintasan kereta api Kota Banjar, teman-teman. Jangan lupa tonton sampai habis ya, teman-teman. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.